Jesus. Aye. Thank you, Jesus. Aye, hallelujah. Jesus. Oh yeah. Oh yeah. Jesus. Yes. I must sit down in the park. Hloko yintshumayelo yam ngokuthiwa nje ithi ubani nalo. Seshba nothi mna. My sermon tonight is entitled, Who is This? Our main text for tonight is found in the book of Matthew, the Gospel according to Matthew, chapter 21, verse 10. I read from King James Version. When he was come into Jerusalem, all the city was moved and saying, Who is this? In the translation NIV, New International Version, I read, and Jesus entered Jerusalem, and the whole city was stirred, and asked, Who is this? Akungena eJerusalem, umzi wonke wazamazama usithi ubani nalo. Phambi kokuba ndiphendule lo mbuzo njengomshumayeli wegospel, kuba wonke umbuzo ojonge kuYesu, I am responsible to answer as the preacher of the gospel. Lukanduva lomshumayeli ngamnye okokuba aphendule imibuzo ngoYesu. Phambi koko mandinjenje uBishop Ngephu, umfundisi uWenet kunye nomfundisi uPastor K, and your pastoral team and leadership as well, and the entire congregation. Yanibulisa lonke ngegama kaYesu. Hallelujah. Amen. Andikoma ndizanilibaza ngoba kusenzizo. Asilibaza wena tata. Into bangba ndizokwa phambi kwenu tonight. It is not the power and the technology invested in flying machines. It is not the monies that are used. It is not the program of the hierarchy of this movement. Hey! What it doesn't divine sanani, it is the power of God's word.
the Bible. Dilapha phambi kwenu ngokuhlwa nje ngenxa yale ncwadi iBhayibhile. Mandibe phandle kuni. This book is capable to separate us, and it is capable to unite us. Hallelujah. But kuyaxhomekeka ukuba sishumayela ntoni sawufika. Yeah. Isakuni ngokuhlwa nje, forgive me because I will tell the truth as it is. Sayithetha inyani njengoko injalo. Ndifuna wonke umuntu okule ndlu azi. Everyone in this house is entitled to know that the only soul of hope we are left with in the fallen South Africa is the Bible. I challenge great philosophers, scientists, wise men of this world. Let me tell you out. With South Africa as a Unkume, the only hope we have is the Bible. Hallelujah. Sure. Ilizwe lethu likhulunyiswa izinto eziningi. Solamandla namaphiko okuyakuma kwi-leadership of this country. Even if things are running out of hand, but there is a God of the Bible. In the Bible, behind the Bible, underneath the Bible, beside the Bible, above the Bible is the God of the Bible. Zokuma nalothiko ngokuhlwa nje sihlobo zami esithandekayo. Mandibe phandle kuni ndinganifihleli njenje kandithetha nayo. Ukuba iBhayibhile le ibiyimovie eyawuthi kuwe Jesus is the star. Isteri ngasifi. Yes. Nizawuzenza smart ngokulenza ngathi ngibukele imovie. Isteri siyakufingelwa endlini. Ibethu indlu nge-bombs, ibethu leveled down. Nikonde uba sivutulukile isteri. Ithi njengidlala nje imovie. Usuke usibone sesithi isinxibo isikipa esisileyo. Sesihamba sithakathaka. Kuba asifi. Isteri. Ndikholelwe kanti sithi kuwe. Sabukela. Isteri kule movie. Mhla sasingcwatywa ngoLwesihlanu. Usathana wakethi thekulu. Kwakumnandi apho kuthayivohile. Mhla unyana kaThixo wayevalelwe engcwabeni. Ndikholelwe kanti sithi wathi awugidi kuvalelwa engcwabeni unyana kaThixo. Emveni koko ingcwaba lakhe lanqatyiswa. Ungcwatywe kabini kwabashumeli babengayazi. Lifikile ibutho lokuqala elikhokelwa nguJoseph wase-Arimathea kunye noNikodimi kunye nabafazi ababelapho. Langcwatywa ithaweli lendini. Ndithetha ngesitering sale movie. Langcwatywa unyana kaThixo. Kwazokubhaleleka iqela lesibini. Lathi lakufika lona lafika langcwaba okwesibini, langcwabela bangaphumi engcwabeni.
sizawuthi iBhayibhile senu lanqatyiswa ilitye kwathi kwawugqitywa kwabekwa the unbroken seal of the Roman Empire, because at that time the powerful authority was the powerful and the Ionic monarchy of Rome. IRome namandla. Ndikholelwa xa ndisithi kuwe lithela ugqitywa ukuvala ingcwaba likaYesu lwatywina ukuze lingaze livuleke ngona phakade. Emveni koko kwagaleleka amabutho amathathu. Ibutho lokuqala yayilibutho lamajoni aseRoma, into ezinendalo eziloboya, into ezinesikhuluma ingathi ziyatswina, into ezazinezosonkolo esithi sawuziphakamisa ingalo ibe ngathi apha emqolo kubaleka impuku. Kholelwa xa ndisithi kuwe into ezinentamo ezinkulu, ewe intamo ufika inkulu ingathi nguNobiya, into eziphela ukulala kwi-borders zigada ikhantri. Namhlanje sisogada indoda efileyo. Ndikholelwa xa ndisithi kuwe asifi isitele. Apha nam xa ndisithi kuwe ibutho lesibini yayilibutho lemikhosi kaSathane. Zasibizwe zonke iidemoni. Ndithi kwanganoohili baseWestern Noria kwade kwaphola ngokobusuku siyawugadwa ingcwaba likaYesu ukuba ngavuki. Amen. Ibutho lesithathu phambi koba ndilishiyele ibutho likaSathane kungcatyalaswe kugadwa ingcwaba likaYesu bangavuki. Apha kwi-front line kwakuchopho hili esithi sawukhe isibone uyawuphinda avukele. Sibuye zonke i-word demons. Ubuye isahlulo sesithathu sengelo sabaphuma nazo ngendawo. Sihlangene, sivalile. Ibutho lesithathu yayiliphiko lomkhosi umzimba kaYesu ungasikwe parts ziyothengiswa. Sawuza ngathi niyazi kwe parts. Sasilapha zigada umzimba kaYesu. Ndikholelweni xa ndisithi kune uzothi ekuseni ngolomqala usuku leveki kwaphuma ingelosi entloneni kaThixo, ideputy kaLucifer. Ikwawathi uSathane avukele ezulwini yangena lanto esikhundleni wagxotha uLucifer, wangena kadeputy into emaphambi koThixo, into ephakamisa iphiko phezu kwedeska kaThixo, into emaphiko mathandathu. Ndikholelwa xa ndisithi kuwe into exolika isiphithi sikaThixo namandla kaThixo, into ethi yankumle ehlathini ibe ngathi ihlathi liyophuka, into ethi kayibaleka isimoya, into exolika isiphithi sikaThixo. Yayilapho sihlobo zam ezithandekayo, yayihleli phambi kwethole kaThixo, ithe yawuthi inkloko yezulu, now is the time. Ndikholelwa xa ndisithi kuwe yayokuma phambi koThixo, yabetha a few steps forward march, yabetha i-standard easy yasalutha kuThixo. Kwenyuka inkumbi yokukakawuka, yanika umyalezo wezulu, yabhinqiswa amandla kaThixo. Ndikholelwe andisithi kuwe ukujongene needemoni enhlanu uThixo uthumela ingelosi eziyi-20 to make sure. Ndikholelwe andisithi ukuba ujongene nemikhosi yongendawo uThixo uthumela udongo oludabuli leebhataliyoni zezulu. Kodwa mhla wayesiya kwinyambalala eyayibiyele ingcwaba lonyana wakhe, wakhupha ijoni lalinye, just one soldier, elelizwe okokuba even the united armies of the world, even the united armies of evil cannot shake one angel from God
security is tight. I am safe. You are safe. As I am standing in front of you, I am not alone. I am walking with my God. I have no bodyguards, but I am more safer, more than the top men of this world. Chapter 34 verse 7. It is to us a offer. Spangrenga the naso na baboyika. Kwana kanti sithi kuwe. Yaphuma ingelosi kwizulu lesithathu. Yaphuma yangena kwi-study space. Yawuphumla kwi-Milky Way. Yaphuma kwi-Milky Way. Yaetha phakathi kwelanga nenyanga. Yajonga ezantsi. Ithe yawufika kwesisibhakabhaka. Kubaleka kusofla isafe. Kunye no-Elite. Ithe yawufika kuso. Yaphuthaphutha isibhakabhaka sase-Middle East. Ithe kayitshula ijonge Middle East. Aphelela. Ewe ikhethi zamagwirha zavela. Zikhona kanti sithi kuwe. Yaphuma yakhweza. Yajonga Middle East. Ithe yawufika Middle East. Yavela inqopho yeJerusalem. The capital city. Yawubetha ezantsi kwephayilethi yenkonzo. Yawubetha kwelasango unyana kaThixo waphuma kulo. Mhla wabheka eKalvari. Yabetha kwelasango. Yajonga kwintaba yemiquma. Apho ingcwaba kaJoseph wase-Arimathea yalimumathe khona unyana kaThixo. Yaphuma nanto yayapha. Ithe yawubona ingcwaba likaThixo likaYesu. Yemalanto uqelele. Ithe yakuma uqelele yaphuma emvulopini. Wakhanya ngathi kulayita umlilo weweti. Ithe yawulayita avela lamabutho. Athe awuvela lamabutho. Wathi udumbu Sathana wavula. Zavula ingelosi. Ndikholelwe xa ndisithi kuwe. Zathi zakubona uGabriele yedwa. Zibhataliyoni. Wafakela amandla kaThixo sefonini. Zavula. Yewathi ndikholelwe. Andisithi kuwe. Our government cannot be shaken. Our heavenly government cannot be shaken. Sikhonza uThixo njani. Hamba nami andisithi kuwe. Kholelwe andisithi kuwe. Ngozami sithandekayo. Ewe zavula ingelosi. Zavula ingelosi zotshaba. Zabaleka. USathana wazituka wathi nibaleka ntoni ezibhanqandini. Zaye zivula. Sibona ukunyathela kukaGabriele. Ithe yawuma lanto. Waphuma ingelosi kwelabutho lomkhosi wasezulwini. Yaphuma nento yanye. Yafika yathi ufika kuGabriele. Ewe yafika yema phambi kwakhe. Yakethi salute emveni koko. Yaketha u-left and right 10. Yakethi open order march. Yakethi right about 10. Yathi awugqiba yakethi close order march. Yathi awugqiba ethi close order march. Yakethi right 10. Yazomapha ekambi kwakhe emveni koko ezanto amaphiko zawakhupha ngasemva. Sasithanda isifuba. Sakethi slow march sasezulwini. Ajongwe enqwabeni lonyana kaThixo. Asifu sister. Ajongwe enqwabeni lonyana kaThixo. Abanami kandisithi kuwe. Zithe zawufika phambi kwengcwaba kaYesu. Abaleka amajoni kaSathane. Amajoni aseRoma. Abalate. Zangakwazi ubaleka. Avela betha namadolo. Amathambo kubheka ezantsi. Baphumula ii-weapons. Emveni koko baphumula iziqu zabo bayoma. uGabriele wayetsima phezu kwazo. Ejonge emngcwabeni. Uthe awufika phambi kwengcwaba. Ilitye elithe luphakamiswa ngamadoda. Ewe atyileyo aphilileyo. Naphephetekayo. Kholelwe xa ndisithi kuwe. uGabriele wahamba ngesandla esinye. Engathi ubamba imbokotho. Ilitye lithe lududulwa ngamadoda. Walibambe yedwa uGabriele. Emveni koko wakhopha phezu kwalo. Uthe ngexesha akhophe phezu kwalo. Wakhufwa phezu kwalo. Angilosi yangena ngaphakathi. Ithe yawungena ngaphakathi laa ngilosi.
washiyeka ngaphandle uGabriel. Angelosi yangena phakathi yakhulula isikwenothi neziliphunothi ebesibotshwe phaa. Yasikhulula ingubo zakhe, yakhulula inhloko yakhe, yakhulula yonke into. Ngexesha phakathi ikhulula unyana kaThixo nangoGabriel ngapha ekhophe phezu kwelitye belivana ingcwaba likaYesu. Ngexesha ekhophe phezu kwalaa ngcwaba, my God was conveying a message ethi amantye asinezeleyo esuli khotha phezu kwakhe. Etinezeleyo esuli khotha phezu kwakhe. Etinezeleyo ayibanthayi ento etinezeleyo esuli khotha phezu kwakhe. Uyazazi nawe unalibona ngetinezeleyo. Andiyazi bayintoni, but when uyayazi kodwa kwaThixo kukhotshwa phezu kwayo. Hamba nami kandisithi kuwe unyana kaThixo emva koko yaphuma laa ngilosi. Wema unyana kaThixo, wema. Ewe ngexesha unyana kaThixo apha phakathi engcwabeni, ewe yaphuma laa ngilosi. Ithe yawuphuma emva koko uGabriel wema ngenyawo. Phume nje le ngilosi engcwabeni yasalutha kuGabriel. Emveni koko yakethi left and right hand yathi jaju yavula. Wasukuma uGabriel wathi stand at ease, wasityhala isifuba, wajonga engcwabeni wathi Yesu nyana woThixo ophileyo uyihlo uyabiza. Yavuka imvana kaThixo emangenyana. Ndikhwela bekandisithi kuwe ngoLwesihlanu ukufa kwakuphela ngaphezulu. ngoMgqibelo ukufa kwakuphela ngaphezulu. Usothi ekuseni ngolokukala usuku leveki yatshintsha igame yanguYesu ngaphezulu. Yamangenyawo yathi yawumangenyawo laa nto yasonga iingubo zayo kuba xa ubulele kuyondlulwa kwaThixo. Kanti konke amaqele kwangokudluliyo akazuye zuye ubuYesu indawo abayelele kuyo wondlula wasonga kabuhlungu wasibeka kule ndawo elelele kuzo ebesimguminyawo wasibeka ezinyaweni. My God is the God of order. Ebesimbhijela umzimba wakhe wasibeka kule ndawo ibimele umzimba. Ebesimbhijela intloko wasibeka kulaa ndawo intloko yakhe iphumule kuyo. Yathi yawugqiba laa nto yaphumela ngaphandle. Ithe yawuphumela ngaphandle laa nto yaphuma inyalaza isithi ndiluvuko, ndimubona, ndiminyaniso, ndimindlela, ndimisoka sobomi, ndimumalo solungileyo, ndimisango lezimvu, ndimamanzi okuphila. Hamba nami kandisithi kuwe, my Bible, if it was a movie and yawuthi Yesu systemic. Hamba nami kandisithi kuwe, le Bible endiyiphetheyo iyakrokrelwa, iyathukwa, iyadestroywa. During the Middle Ages, it was a forbidden book. During the tough times, kusiliwa kunye ne-Reformation, iiwandensi zazihlele eMkolombeni ziphethe iikopi zencwadi yeBhayibhile, uzanywana nayo. Into yabamba le ncwadi ingakwazi ukutshabalala kuba imumathe uYesu nyana kaThixo. Hamba nami ngawe ngokuhlanje andisithi kuwe kasingena kule ncwadi yeBhayibhile. In short, kasifika kwiGospel kaMateyu siqubisana kunye nombuzo othi
ubani nalo kulapho ndithunywa khona ubani nalo hamba nami sihlobo zami andisithi kuwe the very Bible that we are carrying is sectioned into two parts in the Old Testament and the New Testament. If you want to mess up with the scriptures, that Testament and the entire order, we ignore the Testament and now. Once you ignore the Old Testament, you know what's happening to damage the gospel. You are very dangerous. Once now we catch the Old Testament, because if you are back, namhlanje ndibendisa uphendula umbuzo othi ubani nalo iTestament endala. Ebesithi uYesu ungaqondwa ebetsala iTestament endala. Alilande iTestament endala. Mhlawa yekhanye ngabafundi bakhe indlela ebheke iMount esithi lesiathina nguye sawukhulumisayo ndokhona esibangwe lethi besibangwe itheka ntakanguye yangenelela lanto kulendlela ibheke iMount yathi izindaba zina ezi isifonayo kuthemathamathi athi kuwa wedwa ungahamba phe Jerusalem ithi iBhayibhile yamamehlo ayebanjiwe abengayazi okokuba lo muntu baxoxa ngaye besithi uvuthulukile oyi disappointment nangu behamba nayo uvukile isitering samaphakade sihamba nabo ngapha baxoxa ukufa kwaso ngapha nangu inyana kaThixo uhamba bathamehlo ababanjiwe athe bawutsho besithi ngowedwa ungahambi ubungayifito eyenzeke eJerusalem indoda enokunkukele kwenzeni nasekuthetheni ayibulele besathina uyazawukhuluma Israyeli ngenhlawulelo yaphendula imfana kaThixo yathi masweli kuqonda masweli kuqonda anikhumbulina into yokuba kaloku wayethe ewe uzawuvuka ngosuku lwesithathu kangangoba izawuthi iBhayibhile yam kasithetha izawuthi ewe waqalela kuMoses kwincwadi yeGenesis Exodus 50 kusiNumeri iDeuteronomy Yoshua bagwebu ke ukhala kaSamuel esibinga Samuel ukhala kumkani esibinga kumkani ukhala esibonke esibinga esibonke ezuneliwe esitekuyobu bisuzekeli utshumayela ingoma yasibona isayile isibotshayile bizekeli idaliwe ungaseyiyowela uAmos uObadiya uyona uMika uNahum uHabakuk uZefaniya uZekaria uMalaki unyana kaThixo emali uqothula amagama akhe atofika kwincwadi yeGenesis afika uAdam ejonga imbewu yomfazi athi lo mbewu yomfazi yona ekalibeni lo mbewu yomfazi akawufika kwincwadi yeExodus ndikholelwe xa ndisithi kuwe athi uNkulunkulu welifu nemsika yomlilo yayindimlowo esalatha zonke indawo ezingaye wayilanda yonke iBhayibhile zonke iscriptures ezalathayo he defended himself the Old Testament kholelwe xa ndisithi kuwe iTestamente entsha yinzaliseko yeTestamente endala iTestamente endala iTestamente entsha leyo igqonyiwe iTestamente entsha iTestamente endala leyo iTestamente endala ityhiliwe ndiyayazi uba ndibhidekile endlini mandiphinde iTestamente endala iTestamente entsha leyo igqonyiwe ize iTestamente entsha iTestamente endala leyo ityhiliwe hamba nami kasivala ndithi kuwe esincwadi zoyi-66 uthi wawufika ngapha koMalaki ukhongozelwe liphephe elinye eliphethe iperiod ye-400 years phakathi kweTestamente endala neTestamente entsha emva kokukhongozelwe nguMateyu, uMarku, uLuka, uYohane, incwadi yezenzo zabapostoli, incwadi yamaRoma, incwadi yamaKorinto yokuqala nawesibini,
incwadi yamaGalati uhambe naso uyokuqandwa incwadi yesishilelo. Wawufika kwincwadi yesishilelo uyaphunyana kaThixo emvulopini. Ibonakala lento inenhloko emhlophe. Kwezinqakuva zamehlo kuthatha amadangatya. Ingubende ibhinqe ngombhinqo wegolide. Njengoba igolide ikhuphe enkonzweni njengokugcina ibharaklasi. KwaThixo kubhinqwa ngayo. Kwele kandisithi kuwe, hamba nam kandisithi kuwe, andizazi isiquluba, andizazi isiquluba neenyawo zikaTrump ukuba zinjani, andizazi ezikaRamaphosa, andizazi ezikaMnangagwa, ewe eZimbabwe, kodwa ayisikho state president, no monarch, ewe enesiquluba zobhedu, unyana kaThixo kuphela. Uthi kethe uJohn wathi ukumjonga phezu enyaweni wafika isiqulubise zobhedu, wathi uJohn uphuma apha emlonyeni wafika kuphuma irheleli kukhanya. Ezi zinto wathi wakalithanda inamandla ikwesiphi ayimandanga zihlobo zami ezithanda. It is powerful more than the present government. Yaye kusawugqibela yona sihlobo sami. Ndivumeleni ndithi okude no-government kaThixo ndicela khosibala ngokwanje, ndicela sondele ngokwanje. Ubehlabathi sihleli kulo uSathane uyalididiselisa. Hamba iya kwicalelo yesango, hamba nam kandisithi kuwe. Ncwadi yeBhayibhile iphethe amandla kaThixo. Kangangoba ndibolekele imizuzu emihlanu ndikhawuleze ndihlale phansi, bathi andizukuniyeka, kodwa ndiboleke nje imizuzu emihlanu. Hamba nam kandisithi ngokuhlwa nje ndikhonga incwadi kaMateyu, zonke zimumathe unyana kaThixo. Sokusuka kuMateyu Genesis yoqandwa incwadi yesishilelo. Yiyo loo nto le ncwadi yeBhayibhile i-unchallenged. Yiyo loo nto le ncwadi yeBhayibhile i-unchallenged, ingenandanga, kuba imumathe uYesu waseNazaretha. Ndivumeleni ke sihlobo sami ndisijule ijacu urhatyele. Incwadi kaMateyu ngokuyona ithi gqise imzoba unyana kaThixo engene eJerusalem kuyiwa kumjikelo wokugqibela. Imvana kaThixo kuloo weekend njengingena ngecawa nje ezintsukwini eJerusalem elangolwesihlanu lizawutsho likumhlaba emhlabeni uthule luthulile. Yangena laa nto eJerusalem. Hambani neBhayibhile zenu uzawuthi xa usiya kwincwadi kaMateyu chapter 21 uve into ethi bathe bakufika kwintaba yeminquma kumzi okhangelene ewe kunye neJerusalem iBhethefage. Ingekude kuyaphi eBhetha kungeqawe ezintsukwini. Ewe ebepha ufike ngolwesihlanu eBhethani, wachitha uFriday, wachitha kunye nomgqibelo. iBhayibhile izawuthi yiSabatha. Umgqibelo yiSabatha, alukho olunye usuku oluyiSabatha, umgqibelo qha. Kangangoba ukhuza uqonda okokuba umgqibelo qha usuku oluyiSabatha, usuku lukaThixo olungabelongi to any denomination, lolukaThixo. Go and read your Bible, lolukaThixo. Kangangoba olu suku langomgqibelo lunomahluko. Abantu bathi bawulujonga bathethe ilwimi ngelwimi, bathi bawufika oo-businessmen bathi bawujonga babona mama ikhona into special about this day, but asiyazi. Into ebhetele masiyenze beyi-half day, phakathi beyi-half day. Atshalwa yinto isignature kaThixo yendalo iphaya. Hamba nam ndiyakuxelela okokuba amanqila avuselana kakhulu ngomgqibelo. Ewe ayavuselana abaphakathi emvekeni, kodwa ngomgqibelo avuselana kakhulu apha ngomgqibelo, because eleka befika emgqibelo bayakuba ikhona mani into especial. Kanama noqhela ubetha apha evekini, xa ufika ngomgqibelo ubethwa kakhulu. Kanama angakwazi nophangela kuba ugaleleke emgqibelweni, because there is something special about Saturday. Kangangoba sekubhujiwe ufunda imiphanga, kodwa yimiphanga akasekho ongeka ngokugqibela, akasekho ongeka ngokugqibela.
special lolu kaThixo. He spent Sabbath in Bethany. Uzokugaleleka phezu kwentaba yemnquma. Uzokugaleleka emva kwemini ngo-3 ilanga lincanca yavela iJerusalem ikholelwe. Kanti sithi kuwe uthi awufika phambi uthi kwake ngoxa sifika kule ndawo. Ngoku verse 1 verse 2 uthi awufika phambi verse 1 no verse 2 uYesu ufikile. Nisekho? Amen. uYesu ufike ujonge eJerusalem. Uthi akufika phambi intaba yemnquma. Kunjalo njengoba eplantaba yeminquma nje, he stood on the eastern side of Jerusalem. You know, apha ezantsi kule ndawo amikuyo yale ntaba iJerusalem yayisohlulwa yile ntaba kunye nomfula obizwa ngokuba yiKidroni. Apha kweKidroni yiJerusalem. Nanku unyana kaThixo mapha. Nanku umzana obizwa ngokuba yiBethfage. Number 1, uYesu ndulula abafundi ababini ababizwanga ngamagama ukuba bangobani. Uthi uYesu kubo hambani yana emzaneni. Uzuthi kwakhe asifika kule ndawo. Hambani niye emzaneni. Yathanda kakhulu.